Numva yuko imbere yo kumenya intumbero y'ubuzima bw'iwawe, bifatanye no kubanza kwanza kumenya Kristo mu buzima bwawe, kuko ugiye kuraba, mfashe nk'akarorero, ugiye kugura nka telefone, usanga indani uwayikoze akubwira ati ikora gutya. Umuntu wese akoze ikintu, usanga indani harimwo icyo twokwita manuel d'usage, ikusigurira ingene ico kintu uwagikoze ico yari afise mu mutwe agambira, kuko ico kintu yakoze kizokoreshwa. Rero n'umuntu, numva umengo nta muntu yiha intumbero, ategerezwa kuja ku Muremyi wiwe yamuremye, ko arazi ibyo yashize muri we. Hama ubu muri uko kumenya Imana no kugendana na Kristo, akakubwira intumbero y'ubuzima bwawe. Si umuntu ayihereza. Ntuvyuka mu gatondo ngo urumva ngo jewe ngo mfise dream, ngo I have a dream, ngo urumva ngo nteza gukora ibi cane.